Alhamdulillah. Nek Habib Rizieq yang dari tadi kita tunggu-tunggu, alhamdulillah udah ada di tengah-tengah kita nih. Ini yang kita harap-harapin dari Iya bang, bang, cabut lutut dari pasar minggu, warnanya merah udah pasti matang. Hati saya sama jamaah dak itu kalau menunggu, khawatir Habib Rizieq berhalangan datang. Abang bisa aja bang. Maklum bang, perjalanan macet bang. Lagi juga bang pergi ngaji, pergi ke Kuitang, ketemu kiai, kita cium tangan. Habib Rizieq janji udah pasti datang, kecuali kalau ada halangan. Itu juga bang, di luar kekuasaan kita bang. Kita namanya manusia, bukan begitu bang? Bener bang, al ulama warasatul anbiya bang. Ulama pewaris para nabi bang. Kalau janji udah pasti bang ditepati bang. Bang, kita hidup di zaman sekarang bang, bukan di zaman Nabi Muhammad bang. Kita hidup di zaman pewaris para nabi. Jadi kewajiban kita nih, para jawara-jawara Betawi, wajib melindungi dan menjaga alim ulama dalam berdakwah ini bang. Betul bang kata abang. Lagi juga bang, merah-merah kembang sepatu. Ada di tambang tunggu berseri. Sekarang alim ulama dan wara udah bersatu untuk menjaga iman dan daerah bang. Emang mesti begitu bang. Eh bang, malam Sabtu naik kereta, jurit di kota ke pasar ikan. Islam bersatu, jangan cuma cita-cita. Yuk hari ini kita buktikan. Benar kata abang, anak angsa main di empang lehernya patah ketiban batu. Yang susah bisa jadi gampang kalau alim ulama ame Allah udah bersatu. Benar bang. Benar kata abang. Lagi juga bang, buah kelapa beli di jalan. Mau dibeli bawa ke rumah. Percuma kita jago main pukulan kalau kagak buat bela agama. Bang, nih abang nih, nih mau ngomong siapa bang nih? Ini pengawalnya Habib Rizieq bang. Pengawal bang. Iya bang. Pengawal ya kata bang. Pengawal kagak saya gede banget bang. Lu diganti gitu. Bang, saya mau nanya sama bang. Nanya apa yang saya? Makan durian, makan di warteg, makan rawon masakan Jawa. Habib Rizieq punya Jawa badannya buntep, jagoan pegangan gua. Wah, Ahmad lu dihina nih Rahmat. Agak apa-apa bang. Nggak apa-apa bagaimana lu dihina? Bang, beritanya tani nyelebar, tani sawah dekat kelurahan. Saya dihina masih bisa saya sabar. Tapi Quran kalau dihina, nyawa taruhannya. Bang, itu bener bang tuh, jelas bener bang. Bang minum kopi pakai Gelas, duduk bersila sambil senderan. Saya mati, saya ikhlas demi membela kebenaran. Hebat nih, dia bener-bener jawara bang nih. Tapi kita jangan lekas percaya bang. Oh, gitu. Banyak orang pakai celana pangsi, cuma buat minum. Coba kita buktiin bang. Oh gitu bang, bener jawara bang nih, buktiin bang. Oh masalah itu abang jangan khawatir. Saya ini orang Betawi asli. Yang namanya orang Betawi, selangke dua langke pasti punya mainan. Punya tanah tanaman sawi, badan basah habis mencangkul. Belum sempurna aku orang Betawi kalau kagak bisa yang pukul. Cakep abang. Emang muka cemong main di empang. Ikan sepet jangan abang matiin. Ngomong emang gampang, cepet abang buktiin. Oh, Rahmat, ini nggak bukti, lu buktiin ya? Baik bang. Nunduk, yang sini nunduk, biar Habib turun kelihatan. Jangan banyak-banyak Rahmat, ntar nyontek. Iya. Hasil abang Isinya bang, ubi-ubi dulu nih. Benar, abang pintu aku. Iya, kenapa bang? Cuman sendiri bang. Ya, sama-sama sendiri gitu bang. Nah, ayo ya Rahmat. Baik bang, kalau begitu bang. Takbir. Go! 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 lagi. Takbir. Pergi kondangan naik mobil kijang. Mobil yang mogok di dalam pameran. Pergi dong. Perjuangan kita, bang, masih panjang karena Ahok belum di penjara. Baik, bang, kalau begitu, bang, bang naik kereta pergi ke Surabaya. Kereta lewati daerah Keramat. Kita boleh cinta sama budaya, tapi kita lebih cinta sama Nabi Muhammad.